Buenos días, compañeros. Quiero invitaros a participar en el curso sobre bruxismo y uso de la toxina botulínica para odontólogos que tendrá lugar el 14 de noviembre de 2024. Como sabéis, el concepto y la clasificación del bruxismo ha evolucionado en los últimos años, así como su manejo, apareciendo opciones terapéuticas novedosas como el uso de la toxina botulínica. La toxina, más allá de su uso a nivel estético, ha demostrado ser una importante herramienta para el tratamiento de diferentes trastornos temporomandibulares y para el manejo del bruxismo. A lo largo del curso aprenderás a seleccionar a sus pacientes y las técnicas más adecuadas para poder aplicar estos tratamientos en tu día a día.